So today is the 28th of September and we are attending a ceremony, a traditional ceremony right here in Luangwa district. So in no time I will be availing to you the name of a ceremony even as we reach the palace, because that's where we're going. That's where we'll get more information about this ceremony. Trust me, it is one of the exciting ceremonies right here in Luangwa, in the country of Zambia, right here in the heart of Africa. So stay tuned. Believe me, you will enjoy this ceremony. Enjoy the video. Hi everyone, just like I promised you that we will be heading to the palace. We are at the palace right now, where the ceremony is starting from. So right with me, I have Mr. Henry Maozeka. Mr. Henry Maozeka, welcome to the live broadcast of this ceremony. Inde tabwera takulandirani. Ba Henry Maozeka, iyi ni ceremony bwanji amene tabwera otamba kono. Uyu mwambo wamene tabwera kuonerera pa siku ya lero ni mwambo mochedwa kuti dantho. Dantho? Dantho. Okay. Mwambo wa chikunda. Meaning achani dantho? Dantho itanthauza kupempherera mizimu kapena kuteterera mizimu kuti tipemphe vinthu vine tifuna kuti tichitikire muno m'malo mwathu. Oh, okay. So nimvera ngoma zilira uku. Nivichani vichitika pachi? Uku vine vichitika kuli vanthu va mizimu kapena mashave vane vavina vathandiza kuti vateterere mizimu kuti zomwe tizapempha Ambuye Mulungu atimvere. Oh, Ambuye Mulungu ni Mulungu uti Mulungu amene bonse vapempherera na Vakhristu oro na veve na Mulungu wawo. Ni Mulungu amene tipempherera tonse koma kulingana amene tinankhalira kudala vija. Kuli vinthu vinango vitinakukonkha va mizimu vija. Okay. Ndiye vine vichitika apa. Oh, so na veve Mulungu amene vapempherera ni Mulungu umodzi amene vamapempherera Vakhristu na veve? Ni Mulungu umodzi amene uyu. Oh, just that veve vamavina so ati vapempe mvula na vinango veve kuti veve vivuta muno. Vene vivuta m'malo muno ende chichitika chikulu apa. Oh. Okay, waini litamikira lekani manje tione vamene vavina tione mwamene vavinira. Zikomo kwambiri molandiridwa. Sure. So in dance boys? Ni mphondolo iyi. Ni mphondolo. Amene vina pa mphondolo ni va mizimu. Ivi vine vichita kuvina ponse ivi ni mwaonse ophikiwa panoja kuchitika kamba ka amene ava. So muja mukanyumba kali kuja ndiye tikamba ti mukasusu. Mukasusu kaja kali kuja muja mukati amene awa va mizimu wanaphika mowa uli mu tunkhombe tuli 12. Vazange na muja mukati kuyamba kutapa mowa nochira pansi nopempha kuli mizimu ya makolo kuti itithazo chino chaka tikhale na mvula yabwino kusabwere tudoyo twene tuzadya volima vene vazalima vanthu tudoyo. Tudoyo twene tikudya vokudya vimene valima vanthu vija. So nde kuvina kumene vavina apa. Okay. So vakatoka akakanyumba kenango kali uku. Katika nyumba? Aka kali uku aka. Muja na mweve nyumba? Aka. Okay. Aka kanyumba na kevaka kuli va mizimu aja vamphondolo vanamwalira. Va mizimu vanamwalira? Ehe. Vamphondolo vanzawo mungava. So kuti osebenzesa povina kwawo vonse vavisungira mmene umu. Muli kanyumba kati? Muli kanyumba kati. So cholinga chovisungira umu chakuti wina. So mwenzo kamba chani pali aka kanyumba? Mukanyumba mu ndimanasungira vonse vaja va mizimu vanafa kapena vanalira mphondolo vanafa vija. Oh. So uja muzimu uja munthu ngati wenda ngena muli munthu winango vija. Uzakamba kuti vinthu vanga vene uzosebenzesa vili kwa Mphuka, kufupi na ukasusu. Vazabwera kuno, vakabwera vazatenga vija vinthu mu nomupasa uja munthu kuti asebenzese kulingana na muzimu wake unamungena. Oh, so muzimu umungena bwanji? Umuzimu mangobe kubwera kuma siniziwa bwinobwino ntondokainakabati tizango chabe spirit chabe chaenda chani chamugwira uja munthu. Pamene vavina? Olonga savina chabe vija tingabwere chimuzimu chija chaenda chamungena uja munthu, komena akamba kuti kupotera. It's like munthu waenda kuuta seek refuge kuli winango, kamba chani kupotera vija. It's like mzimu chaendo start seek refuge muli muntu wina. Muli munthu winango, then zambuta perform machitu perform kuli uja munthu amene zinacho namwalira vija. Oh, so siya chimzimu chichoka muli one of ibintu biri umu. Biri umu. Then ongena muli muntu. Ongena muli munthu winango. Then chizakamba tine vintu vanga olo chikamungena cha munthu. Chingangene vini munthu ulale ku Zimbabwe, ulale ku Mozambique, ulale kuziko kuli konse chingamungena. Then chikamungena cha chimuzimu chija chizakamba kuti vintu vanga vile ku Zambia. Kumalo kwa so na so. Then wazabwera notenga vija vintu nomupasira uja munthu wamba kuvisebenzesa. So ndiye chikulu chene chichitika apa. But cholinga cheni cheni nikupempha kula Mbuye Mulungu vija pena kupitira mu mizimu kuti atipase mvula yokwanira mu nyengo yathu yolima ino, kusabwere mavuto yomwe yangaononge zolima zathu kapena chimphepo choyipa chingalete mavuto aliyonse muno m'malo mwathu. So apa pamene vavina apa vakakonzeka vachifi kuja vazanyamuka vamashawe vazaenda kupalasi kuja kwenda kutenga vachifi na vanthu ena kwene vabwera vazabwera nawo kuno. Vakabwera kuno vazaenda kuja mukanyumba metikamboti kasusu. Kaja kanyumba kali kuja. Kali kuja. Vakangena mukasusu muja vazatenga bwadwa ulimo vija namba kufaka pansi kukambirira ku mizimu kupempha. Vazatenga chani mowa? Mowa noyamba kutira pansi nokambirira ku mizimu kupempha vinthu chani vichitike m'malo mwathumu. Vakasiriza vonse vija vazachoka ava mizimu na vachifi kwenda nawo ku main arena. Main arena kuja. Main arena ku road wetafika kuti kwa first. Then kuja vazavinako pang'ono va mizimu then vazachokako nobwera futi kuno kumalo kukhala. Then wakabwera kuno va mizimu kuja vachifi vazapitiza na maprogramu yenango kuzabwerako vanthu woentertain vaja lekulwa mafuwe ndiponso magulu yenango yovina yosiyana-siyana kuthandiza kuti mwambo wathu wonse uyende bwino. Zikomo kwambiri. So Mr. Henry, pano petafika ndiye pati. Pano petafika. First tachoka kungoma kodza mwenzo nchita explain vamene venzochitika madances kupemperera mvula maye pano petabwera pano ndiye pati pano. So nkale meta chokera kuja pene tienda apa ndiye pa palace pali wa His Royal Highness Chief Mphuka wa Chikunda. Ndiye pene bankhala. So kuti kane muona anthu baliko vija ni wa Chief Mphuka na machifi vane bachoka malo enango amene abwera kuona za mwambo uyu wa Chikunda kuno. So tizaenda kuja tifike pafupi maone vachifi ndiponso machifi enango vane babwera bali pano pamalo. So tiende kwamene? Tiende kwamene kuja tifike. Aba ndiye wa chifi Mphuka wa Chikunda konso bali na chifi wanzawo omwe abwera kuonerera za mwambo uno wa tsiku ya lero pa 28 September 2019. Bali chifi Mphuka wa Sholo. Kutoka pali aba benango konkhako wa chieftainess Shikaweta wa mtundu wa Soli konso adokonka konso wa chieftainess Mpasha konso wa mtundu wa Soli. Kwaja wachi namba 4 pata ni wa senior chief Mbuluma wa Nsenga konso bajawali kuja kotera ni wa chief Undaunda wa Soli. Bonse aba abwera kuonerera mwambo Wa chief Mphuka kuno kudera ya Luangwa. So the ceremony imachitika every year or maybe after 2 years or kapena after 4 years, imachitika after nyaka zingati? Uyu mwambo uchitika chaka chilichonse, chifukwa ngati malo momwe tikhala muno kapena mdera lino Mphuka tipezana ndi zovuta zosiyanasiyana chaka chilichonse, makamaka nkhani ngati ya mvula. Wochitika kuti tithokoze Ambuye Mulungu pa zabwino zomwe tichitira muchaka, ndiponso kupempha zinthu zinango zomwe tingafune kuti Ambuye Mulungu atichitire kupitira mizimu ya makolo. Zikomo shoko. So why aba bafika ni wandani apa? Abafika ni wa permanent secretary wa Lusaka province, abwera ku mwambo umozimozi mnoyu wa dantho ya Chikunda. So bachokera ku Lusaka. Bachokera ku Lusaka, Lusaka province. Ndatezoyembekeza. So pene bafika apa bamizimu baja bazabwera kuno kutenga sholo kugenda nawo kukasusu kuja kuti akasirizise mwambo wonse wotira mizimu kupempha zomwe zitisowa malo yathu yano. Mwakambati mapemphero anga mapasidwa ati maelefanti ati chani? Mapemphero nango imwe apasidwa kuja ni kupempha kuti mavuto like yompayiwa bantu ijoku kukhale kulibe chaka chino ni chaka chibwera. So wa Henry, apa manje ni vichani vichitika manje? Pale vichitika ni wamizimu waenda kule kunyumba kupalasi kwenda kutenga bashoro kuti abwere nawo manje kuku kasusu aike mizimu, akaika mizimu bado mizimu ule mizimu ikamoja mwauza kwa kila pansi wazanyamuka futo kunoenda kumenya reni. Ava ni vazimvula wani mukuti vamashaka. But ava si vamashaka. They are possessed lions. Ni vamphondolo. Okay. Ngati ufuna so Yesu kuyenda akulumbirire awaso upeza udiwa na mphondolo. Ni vasoli awa onse 1 2 3. Zikachitika kale noti pano. Ngoma sibanonja mwamwe. Kendye. Ndio zindu balubana. Ekuba ndikoko. Ebyazona ebyo bayibyambiwana. Let's go ahead. Mwapa mwi nakodi maso tuku ningeniphani apa tikuyamba basa yathu ninilekala mechi ndisatana katano ni mwana wangu inasho uyu pakuyamba ngemwikalonga nasila jesila Ngawayi uyu akamba na voice yaso ali possessed na mizimu spirit ili mulieve vija so ndimpanisa kukamba so vija but nga spirit yachoka vija bwelera mu normal voice yake. Baba wana mmene batira mowa ma different chiefs pamene banakhalapo vija so batira kupempha kuli spirit yawa jama chiefs kuti imvere mapemphero yawo yamene bachita pa day ya lero. So ife nakamba vonse ni ma problems enso afuna chepezeke mu chiefdom. Yamene zinakamba yaja so abwezamu kukamba according kuma chiefs enzepo bonse so tutuma nango twamuwa tuta represent ma chiefs omwe wanakhalapo vija tuta represent ma chiefs eti kwapasa chakuja baba ngusipelea mweka twalumbu apa ndikupasa chakuja basi chakuti ni virgin akaboza vintu voipa vili vonse vija ali clean sasa asebenza samwana sadi mtu mkulu ndemasungira vonse vaja mashabe anamulira so bachifi batoka mujamuka susu mmene opelekera mowa mizimu kutira mizimu so ndiye vichitika omu vawaonese vazimvula vana 14 wangati na vitu vao vana kusebenzesa vinasala vili mmene umu tuma pots tuviri. They are not pots, they are what? Mikombo iviri. Umozi mkombo ni wa late chief amenene napyana ni amene vanali kuyuzinga ile nkali gobwera na ine nayuzinga apo kuchokera 2010 kufikira chino last year chino chaka tayamba kugwirisa ntchito mkombo wangu. So waza muyambira wakale then ngati wachoka wakale wazanyamula wanyowani niye bamene manje tizamalizira mwambo wonse kuno chapana ula kubana kwe kubachi pali pali kuti Tuziwa tu. Yes. Don't ask. Bintu vinaweza kuyuzinga ba late chief. So lero vija vitenga vonse vakufaka kwenza tumpunga tunambale tumikombo tusote na kamchira kachimezoenda nako ndeveza kuonesa. So manje vavifaka kutanthauza kuti ujezepo wakudala wachokapo kwa sida kwabwera winango. So abwerapo winango naye azabwana vitu vake vosebenzesa ndevine vazaonesa manje apa. So nje ivi ndevene vanyamula manje muja vavileta kuli vachifu manje vili pachilivomanga. So azavimasula chita vaonese vantu kuti ndivazamba kusebenzesa vachifu valipo manje ndevanyuvija. So apa vatenga kwenda kuwapasira manje vampuka tikatunga vasebenzesa ni iyi. Apa valandira vampuka manje katundu yawo amazambo sebenzesa. Makambotive vampuka izina yawo na Clement ndiponso vaja vamayi vali na muzimu vanagwiriwa na muzimu wa mayi wawo vatike wawo vava va Clement vanafa so unangena muli vamayi vaja kuja so akawapasa kamchira na kankoli kawo kamaweza kusebenzesa manje kuvaleta na kankoli vija muli vitu vinakusiyana siyana. Ni kanungu kamika sauti vasinta kuchoka kuli chifi winango kubwera kuli chifi winango ndikarangiza. So kachinapasa muli mbewu zosiyana-siyana zimene vantu vazakuti vashange kaja muli mbewu zosiyana-siyana zimene vantu vangashange mumalo muno maminda vije ndetse mbewu zinaweza kukambirira kuti ziweze kutiramize kuti vikashangiwa ivi kusikapezeka chani vuto ili yonse vije. Just 3 days ago. Then waje valigwira kabowa mizimu waje ndo vanambirira kushanga kumunda kwawo. So apa vachifi na vevi vafunika kwenda kushanga kumunda kwawo. Vachifi vakashanga muntu manje aliyense muno muchifi ndo angaende washanga mbewu ili yonse vija. So muntu safunika kushanga pene vachifi vakalibe kushanga ndemene mizimu zinawauzira. Ndeziri mukabukaza ka mukamboka Nyoka white mbeu watenga awasifaka mpaka nyoka white. Kapoti kaja kali clean, nape fukwenda uzishanga zija zizakhala clean. Ngati mvula izabwera vija ikhale ya clean vija, noti ya vitu vinangovoipa vina vingaononge. Makamba tuwasiliza. Wasiliza manje apa. So wasachoka wachifu manje awaperekeze kupalasi, then fika kuja wazenda ku main arena manje unasiliza maprogramu yonse. Inena maso bado na uso wa ube maso mubado. Mizimu manje azaenda awasiye kuja kwao kunyumba. Oh yeah, you said what's the reason why the chief has to go inside munyumba? Ni tradition, huh? Like so, what's the reason why wafan kungena beka nyumba then wasala waenda? Kuja kumene wachokera? Ba chief, yes. Kuja kumene wachokera watu wakamsana chani na mizimu nopeleka vonse va mizimu kuchita. So pochoka kuja bafunika baenda bangena mu nyumba dhati aliwonse kwaita disturb muja ulokamba nabo vili vonse bija. Ibino wakazi wao. Baliko? Waenda kuja. Tikulandirani moyimirira wa chairperson pamene baliko na ntchito ina. Ine ndine secretary wa Dangote Fund. Abwera ndiye mwana abwerera chikunda kuchoka kule kungambu anabwera tenepa nikamwaona kale aha akuleweteka pale kuti ne tipitire kumweko akasiya lini mfuti kuguda ikasala lini na chisai akafuna chisai cha hicho wasati mulio nikaterere lepu ne akafuna lini akafuna chisao nyanganansa pano aona nzayo ya nyama bawala apa sapana kunyangana wapita kanyama kabawala kale akutiwe teti banyangana mpaka ni mupe aha aha akutine wapita pano tie tikatakule dzinza inango ya sala apa pakaenda ukali kumandombe kule ndiko adayambukira ndiko adaenda mwadia ugumana aha akuti nipakire ndiye kuti kodi kwire zile ngoma zinalewa zile zitatu ndiye zile zimukuona tsapano azitakula pali mwaipidwa papale pali mutsonembo na mtundula ndiye madzina ya ngoma za nyamula zile ile ili kusogolo ni mwaipidwa ili pakati. Akasi ule munoona kusogolo ni mtsuko. Mumtsuko uli mule timbabweramo madzi momule ngatafulula tuphala mukatuikamo firijikwa na lini. Ehe ya mizimu. Ndiye momule ndiye mwakachitana tubwadwa na kachikasi kumanja kumatapa kumbamwa. Nyangana na chitundu chile anyamula psense momule muli tumapira, tunchevere, tuchimere, tulimo momule kuti akaphike tsapano. Aha. Akuyambuka tsapano kubwera kumandombe kule. Ndiye adachita anthu akuyamba adachitira kule kumandombe kule. Aha, nyanganani. Nyanganani akukhiya pale kuti nkoneke pale. Kuchapa iyo. Aha. Yatrama tsapano mwadia wafika amuluka kunja kumadzi uko ako kumandombe tsapano uko. Chile chaika zomunoona bzaika mtsitsi ndiye ndudu ile. Ndiye ndudu ile. Akoma pale akoma kumanga mwadia akome na mpompo papale kuti usaelele mwadia. Apo nkuwasha kukuruzira. Ehe. Mukabva chikunda nyimbo yakoma ichita nishwakurudzira wapatsa pale tsapano ndiye bzakuchita pale na tsapano nyanganani iyi ndiye imunibva kuti ngororombe ndiye imweyi. Aha. Aha. Nyanganisisani tsapano. Apo wababwilo chikwasha tsapano apo. Wapatsa wababwilo pa malo ya peza, malo ya bwino. Mwenu, lekani tuone tonda chite tsapano. Aha. Apa tsapano zangu chita pile, pamuyamba pale, akadata wote kwamba 7 days, kumwako na kutila pasi, kupepa kwa mizimu. Tsapano atenga tugoche na atenga tumapira tule, awazawaza pepeta pepeta, kuti zese tusabe bwino, kuti mizimu itawile ibe bwino. Ye tsapano chepati anyamuka chikwasha na anyamuka chikwasha. Na mkosha wao, aenda kusaganya mapapa tsapano nyanganani. Akusaganya mapale, alibe bwino. Akanyangana miendo, aye apambe na umu nyanganani tsapano. Nyanganani zinchitika, waiona. Waiona bawala, waiona chikwasha bawala, aufuna kutetelera nyanganani, ili kuponi. Ehe. Iliko kwenipwe paka. Aha. Vale akwira patsulu munuona, ye mkabva kuti, Rwanda establishment, yakonza zonse, zadato, achokera kule kusaka, na Kongo kuno, kulida atu organizing committee. Wale, ya Rwanda establishment, atsogoledwa na abai, Aperemega alipapale. Aha, Basoko na Ombo alipapale. Kweni azizi kweni kweni alipapale. Chitika lero, nyangananda atopiku chitika lero papale. Ehe, ato na Ombo alipapa mweko na Ombo akupina. Nyangananda chitika. Ndiye mkubwa kule mkamba kutika teko, ndiye imwe. Kapala chikwasha kuwapa mbonyama, wapa bawala, aponya lini, wapa, aenda akatakule tsapano, akabwera, apendepende, achekecheke, apange pano tsapano.